Itha thazadana kuinasu urudraba loyumbadu mayumda leirammi mayai kaduda famlaga masak tukhak ubada leina hainadre leina ubadagi wari saramba mayamdu chap chap lepnakre haujisu yengli loyumbagi yamna hainadaba mityengdu leinada hanegum leina kai chalure nangde khumda yadraduna khumlae thaba asi khak hairamlaga mapagi kadu changkhre leina loyumbana haujisu leina se engoda sawu handre ma bilasinina sauning khai saujanu se icha sidi kayam puina sawu ngamdurige kuidre lohongba Jessica na tamo loyumba lohongba se kuidre khangna khangna aidi ngai ngamdre ko loyumba du no e aidi yumsiga amtam phajana saningmane iman hege ade bilasinina yare yare kayamu phajana semuni haige khara sin sajilaga pethoklabani yumano basasi hairubadane khatnabaga sainabaga thok toksu ubadane aine saninglabasu sadrabani kaisu kaide aigi yum sana konung kumlaba duda nungaina leiradawni imagusi yum oiradawni sidaidi leiningo matam bawo leithoklasi hado Jessica boro ido kuidrabagira wakal sin ha oithoraine bilasini noklaga angau sidi mayamdu wawa ilang lang na nokli tariba mayamdu lainadi yamna pendre sauning badu sum sum henkalak tuna thoglai amuhana aduga hairi imana tawribase phajaba wale lekai pale imung sida ahal babasu ichau sangna leire lohongbagi matam su lepleba hayang sitang hairaba matam sida bor igado misak amana yumsida laklibase karigino bilasinina hey ima sarakano ahalaman sarakano angang pe law binang na thawna tabadane na thaw sai du kaigino aina yadana la halini yumgi halaina yabagi lakliba soina haiba na pasna kari sinbalang wangam dawdige ima yumgi halama oirga asukam da gyan tadri base karigino mini usle kadaba thabakra su tawsiba mimang thoklaga kari phajab hamlaige lohong basi phagira sathung bisana bagum khanbigano hai nanga luhong doise nang hongdong nate ne icha nu pini hong doise hipa da sarat kanu sangro soide bebe ngangno taningde ima aigi su inauni hong doise ima na tawse phajadi haibani loyumba phamlamba dagi hogalai ima ai hanaba tawrage leira nangna sauri do sawfam thoi aina lanmane ado isu awara pahangula mane noigidi nupasu yaude da aduna aina mateng khara pangman ai soi khramale yumse sanglak pase sarno ayamu yaurage Jessica tamo chalage ko phone dum hairo nang yawat bada aina loya tongni da horen wari sarsu ko mama amalai haibagi bebar su thamde loyumbagi mawongdu tawribadu ubada tukachabasu fawi Jessica su adu mangai henjinma mataw ma utli Bachegi mamangda mama oibi madi noklaga yengi tawriba singadu wa ngangde loyumba du thokre Jessica su inaki loyumbagi khudangda konduna anidu noknokduna thokminakre bilasinina ine po he saradana wari yotai he sabasida asi hairamlaga mafidu fatkanduna sakumlomda sangkre bilasini leina mapi ira chenduna lehauri khainu yimsi tawriba mayamsi pamjataba thabak khakta baba nanga mit uramladi masi mayamsi thopam loiko nupi ngakta lei haiduna sel paiba makhoina su usindre usitabagi matak masida sel da ngauduna imana makhoina tawre ke yahalle nupi oirasu thawna leina Mina usina bebar leina hingbagi hak leina manghale na chaki wa thabit aina ai itanta kari tawgani ai khangdu khanjilubada ai ki kana leitabra haina ai ki sabasu haure wai sing adu mathanta matamoi manungda sonjabani chinbalda makol thoktrabasu
Mitlu anidadi thingba ngamhauda chenthara'i pirangdo. Numidangni phana thengle matamdo loyumbagi nupido mapuroibagi ahongba khara urakladuna marai khara taunare athenggoiduda tamona ingoda walole hebase ai khangi kaino sen hekta haibiyo thamas da hunglamni basi kaino tamo Jessica hoitagi halakbagani loyumbagi nupina isau tauribado mayam khangna luhongduna lawba nupinina nungsina luna tauzabani Numit kuding leminariba mapuroibagi ahongba mawang mato karigi khangloi chingnaba phaurakpaduna sauruklibani adubu apangba loyumba nate maikai anima khangdanaba lotli yam haisingna machanupigi manakta leiringai luhongnaba sinbani adubu mamaga nupigadu thuna halakibani yumda Abe thawakna yadamgi tawbani kaidoroi sumaya nutigi saulamdoiradi ai halakrusu toke yumda Isaulang aise krai degino haibada tamona khamam thokto kaina tamona imada khangandanaba loli buwafamse madu kaktani aide khangningise huran badu hurale heraklabadi sauruk masana tabani loyumba magi asoiba aranba lona tawriba thabakto khangdanaba honabada saurakle aina namoda kai lo tawrige no phadaba taw aise sen talu misha nangi watana tawridana nangna taw haiba chaningi haiba loya tawri Sida nanga ingoda hantak isaulang isi kai kino Laibang thokpa adumok layo Aina tawba tigala kana Tamugi nupi amo aina Tamura tawba thaba aina tifam thoni Mapurai bina phatabali sasalaga Karama nupi nungai laidayo Pununga laiba hoisino Mapurai bina gyan tadabada Ahing tumba yatabani Selwati haidunabu Tamugi minungsi walak labada Aina nungai laiba ngamgadro Minungsi di pothamda yuatabani Siana laiba suyaroi Loyumba makwang metuna matung anthokuna lebli abesu makhatara'i aduga nupi amatana magi nupada atopa lamlanbi amataka nusiba yanaduna laiminaba pamdi Loyumba khon kana laura'i Abe yare ai taningde nangi laifamdu ko adum layu haibasida nang yaw wa makhatara kana aina tawba tawni Loyumba gi thawakta nangna yani haiduna aina tokadaba nate marai sum tawu iradine ai gasida yumsida halawai Asi hairamlaga loyumbadu ka adudagi finna thoki rumgi thongdusu makol thokna lonsilami abedi mapukning nungsiduda kapli mapuroibina thawoibidaba nupi amatana selgi mathak tungdunasu mitlu pirang kangba ngamloi tasengba momon minok noba ukidabasu yai noklabasu sasinaba minok oigani Minungsina thamoi amana thamoi amabu nungsibaga khetnai minungsidi mipung khuding yenbada mahai chawi adubu ai khakki nungsibadi mipung khuding yenthokpada pamuba phawgadabani thamoi aina khoidaba thamoi aina pamjaba thamoi aina nungsiba mahakdada nungsiba pumbadu uthokpana hena magul laiba henbani Thamoigi nungsibadi aigi magi haina saruk khaidoklaga yenaba nujaoibi amatana pamde luhongba haibasi tarai ba thabak nate haina sinaduna hongba luhongba haibasi khwaidagi phajabani chinglemna hongbani adubu Jessica gi luhongbagi haina singnaba asidi ayambana samjinbagi ilai laina pangtawda tawkibaga chapmanai Athubada luhongbagi numit lepkhrabani Nong Nongma asum haujinkibaga khanghaude luhongba numit marini mangani walingaidani bilasinina lainada luhongbasi yumda hongloi hairakhiba yumduda hongloi hotel amada chaunu hongkadabani haina mamana haibadagi lainaga mapaga supuduna luhongba nongma walingai makhoigi imung loyumbana tharakpa gari anida laklei mapadi Jessica ga chatlage haina gari amada tongkre aduga lainana mamaga tongli
Tauriba mayamsi Laina pung adubuma wahang hangba kibana adum laglay. Kina mamada wahang hamadi hanglai. Ima, kaino ima na tauriba mayamsi. Luhong basi yumda hongdana kadai dano. Nuparong giso kayorong giso baton tokiba sindo ada puna lakto ni haydana. Hayeng luhong mo namitu yoraga kanglani. Wang hanglakan ay na tawsi adum yengo. Ay sumachi amani ima. Mabuoyro. Wasi hana kangan bibida kaya balay bagi. Imana siniba mayamsi kaino. Karino haydo sibo luhong bagi na ikuna chanisi. Chawkrabo hotel dane yam da hongdoiba. Kundo hokudaba nati sini. Kudop sinaraga ne mayam mangdane wasak logdoiba. Luhong bagi mawongsi Laina yamna pamjadre. Wasu yamna dingang ningli adubu nganglagdre. Makatana hangsu hanglagdre. Dumina famkre. Gari thoriba nupaduga mamang sitta tungliba nupaduga yengnei. Mama masana sanariba wariduda. Laina masana masa themjinjakre. Tongningbada tawrasanu wa nganglaroi haina khankre. Manaw nupigi luhongbani haibagi akiba chingnaba amata leita lakhibani Lainasu. Mafam adu yorakpada luhongnaba semliba decoration mayamdudi mithaklani awubana loina. Sel aduki matik sanglamgani. Amasu marang tonglarami. Lainadi mapaga room amada mamana thamamlaga thokre. Laina Rishida magi laifamdo khanghalli message thaduna. Dada ay yore. Ada ay sanglakanda call torake. Hayeng luhongbagi yam lange. Adu kakhairamlaga Lainasu ama loisinba yawkre. Numituma lairaga nonghalaga ni luhongbado. Mathangi numituni pung khara laisilak kandani Jessica ga mapaga thiba khangdre haina wa launaduna ngangnarakbadu amasu ilang langa koithi thinabada matamdusu adum thengjilai loyumba amadi mahaki family su thungnare mafam aduda adubu Jessica de mafam khangdre tanjaduda Bilasini Lainabu room amada pusinduna akanba wahay ama hairei aina haisidane nang hek yadaba ngasigi numisida nangsu napasu hatkadabani mafam masida nangi bilaiti luhongbase nanga honggadabani mayam tilaba matamduda thogliba irangdu arhaibadi nate Jessica tholakpa ngaiduna laikhrabani aduga amaromdana Bilasina hairakliba wadu tabada Laina gyan mangkre mitpangna amamba marakta lepagum phawhanbani Sinbani mama maga Jessica gana maduda thoknaba mayam mangda ikaiba nangdaba mina thina ngangnaba makoi khangde phatabagi pukjelni tungmang yengde nangna hek nanaw nupigi mahut chinduna luhongbasi yadadine aina hairisi nang afaba madu oiro nangna yadi hainane marai torasune mafam masida nangi wa tabinaba milaite haibase nangna khanggadabani Laina wakhal thoktre kari haigani haiba phawba khangjillaktre karamba wakalno mikuptuda tholakadawriba Ima kaino haiduba Jessica kobiyo ay ngamon nachada minamba thabak tawbigano ima nakoy nisiniba mayamse sibu afabro nacha ingoda minamlaga thabak tawgano ima Jessica kadayda lay babana kadayda lay mabu kobiyo ima hey wa makhatana kanu ay haisiya hojikne loyumbagi imung manong loira laktuna phamkhrabasida kadayda loina thiyudoise masilo hojik nang nanam kalaga sumlayadine makhataba thabak afaba mata oiragloi Panaki handunasu panayam dab tawdunasu wafamdu tarai hekta yagadaba nate Ima wafamado aina hekta tarai yagadaba nate hojikmak tiliba miyamsida aina asengbado khanghangani aigi wa tabinaba laitrasu asengbadudi aina haigani luhongba kainaba siladi kaisanu mimangso papamdraga karigi masana chopnaba silibana Ima nangse puksel yamda pikpa nupini asuk yamda phattaba thabakse Ima nangna yaduna tawriba natra luhongba amabu hatu hongnaba taw sin chongbasu natana imana wahai ama phaw haida sinkiba luhongbase masi thoknaba silibani haiba ai ngasi khakta khangi Bilasini Lainagi mamaida kupanga thajilai nangna asuk yamda aigi thakana naba tawrisi karigino ha namma napa masak khangdaba macha oibanina ne namma amada kari haini haiba phaw khangdrene chawnaba yokliba namma sakna koraliba aina haiba wa phawba nangna indaba yabro hojik chalo nafi honglo chu mayam ngai ne ramani ngasigi numisina ne ai bo wayam nangangano
Laina mamaidu pina pum chochotle. Iya bangam lo. Ay sana po nati ima. Ima na lo siliba Jessica. Hawjik magkaubiyo. Hey, nang mi mayam dilibasi. Loy na ikay ba nang halagi hebra? Natraga na may nga ki hebra. Borse, at sa maminate. Libaki mi hudway ba? Minister ang masana pa ni. At sa uwa mi kaya masu. Diliba ni mapam sida. Laira ba ikoy chopadi aray ba ni hey? Magi mapawi ba makoy se? Ikay ba nang hanbayaba natin hey? Makoy din eh. Tawagita nga ba ni? Makoy na sauna din eh. Hingpam hawlay da ba yan? Hawjik po na naulog bida tiba matablo. Nang namahusin mataba ni. May chop na na ba? Laina su kon kan na hayrai asauba pendaba mayamdu khangjinduna thamba ngamlakdai ima kaino ima na hayri ba mayam si isagi umay chakli basi kan bagi mahut yengduna leiraga migi mayum may saklakani hayna pakat bahuna bra makoy na aso asa lebaki mapi mapawi daga kay dorage pibam si tana basin jaban na tro masana sinjaba thabak masana chop ikay bandang bataban ayna kay do bagi makoy ki may ngap toina pangyada yaba miyoy na kankina bra Lohong basi mapagiro. Punsi balay ro kada ba mapamamada. Iray na kung tangsin kada banate. Ay gya pambalay. Mama masana kaaduda waka na kanangang nabudu taraduna. Ahal kara lohong balak liba singdugi maragtagi changlagduna. Karino hay na hanglai. Loyong bagi misu yawrai. Sanaram liba wari du kanglaga. Lak liba ahal singnadi yam na saure. Watabi na balay roy hay na kihalubani. Hawjikti lainagi wa takre bilasinde onsinduna saibusu yawri nasa du kadai do losilibana tawai ba thabak lan he nakhoi tawri ba siwa nade sibo oithokpa yagani khalaga tawri bra ne roi kana mata khangaroi uraro siro lainadi tumina laikre kapsu kapli bilasini hande khumlai sidi khoi munungi wane ahal loina ne ai apa saraga ingonda takpi begi mathau tade Hai, mama na kharadi hen malabane na puroi bidi kadai da laikre angang si nam hadana yana na ba nang na tawba ngakta ni hai base loi na khanglabane pangya da yagani hai na sukhan gano loyum ba hoige ahal nupa amane khumlai kaina mangra su mohu sinda da bane problem se solve to yam na lai sida wa oi na khana bagi mathau ta de ai koi sar loyum bana kaina silena yaroi da ba laite mayam sawna da kai kang dano loisina ba tawsi wase Lainadu taba ngamdre hairagli ba nupa aduda onsinduna hairi ay sikari oy na ukin ay balay lon thok taba murti amagum na ubra na khoi na yaraga pumna mag yara ni khaliba na kokto tin sitaga khokpak na nila su belaroi bilasini lainagi wadu tabada sauduna amuka suhana kupak na thage tawrai adubu hantakti lairiba mayamduna phaduna ma oy na furaglei Lairiba ahal nupi singduna mamaya mitkangda fuzili bilasini mapana senthorai chawraba hol adugi mayaida chensilakbani adubu khungpam sahodraduna tusili mayam ilanglang na tawriba mataw aduda loyong basu sangsilakduna akan basaduna hairai kaino mayam tawrisibo fagi roise hawjubu Jessica mangkhra haraga lohba gaiba yaro laina budra satkane na noi kanamtra thingba yaro lairiba mayam sine hek thinglakbaga Loyong bana amata lema thara ngamlani haina hayakliba waduna hena mai hauna sauning laglei laina do sauning ba henon bagi loyong bagi mamang da leptuna hairei nangna tawba ngambago ainasu kari tawba ngambagi habisiti nang khangdabra nangna ibu mafam asidagi ngamduna purasu matung tarakba nangi punsini nungai da laikadra nang hingani khanbra loyong banoglai usitana Karana kay daw doon ha? Layong ba da karana kay daw doon ha? Ay hat ba nga mamilay bro? Wadu hay ba loy baga mapasana na tunglom dagi safu ka na kaurag baga jana kray hol mayay duda tharo on duda loyong ba dudu sili kanano ka na yinglag bada risilip do na layrami hay rei tudo na layriba loyong ba da yingla duna risilay hay wasi hek kaubra na nang hana na ba ay lay Asi hairaga amuk susang silaga matabak tu nesilni sor tingi loyumba makut na matabak tu da paisinduna chaina khanglei mayam du khamtok nei risibu themjili loyumba gi mapa Syam Kumar na magi security singdu thajinduna risibu phana ba tawraglei changsilakliba mayam du risina makut tingtokduna changak kanu haina ingit pibada chak lepi risina noi nei fadau nate
ꯅꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯍꯨꯏ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥ ꯊꯧꯕ ꯍꯨꯏ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯊꯦꯡꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯤꯔꯒꯅ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯆꯥꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯐꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯔꯤꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯔꯤꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯦ ꯀꯞꯇꯅꯕ ꯐꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯄꯤꯔꯥꯡꯂꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯖꯦꯁꯤꯀꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯍꯔꯤꯁꯀ ꯑꯜꯕꯤꯅꯥꯒꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯅ ꯖꯦꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯖꯦꯁꯤꯀꯥꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯏ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯞꯊꯩ ꯖꯦꯁꯤꯀꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯂꯩꯅꯥ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯡꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯅꯤ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯔꯛꯇ ꯃꯅꯥꯎꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯎꯠꯇ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯦꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯖꯦꯁꯤꯀꯥ ꯀꯞꯂꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯤꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯕ ꯍꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂ you.